pesca, amigos, pesca. Uy, otro, mira. Pesquita, pesca. Va para afuera. Ay, se fue. ¡Oh! Se fue. Como lo llamen ustedes. Y se llega, lo coge acá. Cháquete. Y lo mete acá. Bueno, muchachos, ya vamos llegando al río. Vamos por acá en el medio de la selva. A mi papá, va David. Acá atrás viene mi mamá. Y vamos a ver cómo nos vamos por acá tirando infantería, amigos. Bueno, amigos, ya casi llegamos al río. Por acá está el amigo David recogiendo unas pepitas de cuesco, muchachos, para tirarle a la cachama o al yamú. Vamos a ver cómo nos va hoy con esa pesquita. Vamos a ver, muchachos, ahí están los cuescos. Vamos a ver si nos queda un pescadito con cuesco. Ahí les estamos mostrando, ¿listo? Estén atentos, no se les olvide suscribirse al canal de YouTube de Día a Día con el Boyaco, compartir, dejar su buen comentario, amigos. Amigos, no les olvide que el amigo David tiene una página de pesca. David, ¿me recuerda cómo es el nombre de su página? Bueno, muchachos, me pueden encontrar como Pescas y Aventuras con David. Ahí estamos subiendo los videitos, por ahí les dejaremos el link también. Ajá. Para que los que deseen pues, suscribirse y colaborarme con cualquier like, ahí se les agradece, muchachos. Muchachos, le agradece el apoyo al amigo David. Él ha pescado con nosotros en el Guaviare, con los amigos de la pesca, conmigo. Vino desde Cali por acá a los llanos araucanos, acá a Tame, Arauca, muchachos. ¿Cuánto echó de Cali a acá, David? Un día y 2 horas. O sea, 26 horas me eché. 26 horas de viaje, muchachos. Es mucho gustarle la pesca, realmente. Lo admiro por eso. Mi respeto. Un viaje muy largo, muchachos, pero 100% recomendado. Vale la pena, señores, no se lo pierdan. ¿Cómo le ha pasado estos 2 días que hemos hecho de pesca? Sabroso, muy rico. Sí, sabroso hasta el sol, está rico, ¿no? Hasta por ahí me mordió un caribe. Vea, muchachos, casi un caribe. Ahí me arranca el pedazo, pero bueno, ahí vamos, con toda la actitud. Listo, así es, muchachos. Bueno, muchachos. Ay, vamos a ver si hacemos unas palometicas asadas ahorita en el río también. A ver. Ahí les mostramos la cocina, cómo nos va quedando todo. Listo, muchachos. No, fuimos. Bueno, amigos, vamos a hacer otro lancecito. Por acá estamos pescando con masa. Les voy a mostrar. Estoy usando masa con color, muchachos. Miren, es harina pan o arepasan, como le digan. No es harina Robin. Traje 2 tipos de harina Robin y harina pan, muchachos. Vamos a ver. Ahí se miran que están jugando. Vean, le metí una bolita grande para una palometa grande, una plomada mediana y va para el agua. Ya, primer lance. A ver. Me descamaron antes de que... Muchachos, parece la primera pesquita, parece. Está bonita, vean, una palometica. Nos quitamos el cero, vean. Aquí está, una palometica, muchachos. Está que suelta. A ver, me enredó el nylon hasta nomás. Hice un nudo ahí. Vean, amigos, la palometica está bonita. Bueno, ya llevamos la primera. Pesca, muchachos, otra palometica. Vean, amigos, esta está más mediana que la otra, pero sí pasa la medida. Ya está buena para el frito o para un asado, muchachos. No han caído las grandes, aquí salen unas súper grandes. Ajá, yo sí sabía que ahí viene pesca, amigos. Sabía que ahí estaba. Ya, muchachos, otra pesquita.
El tiri saque se llama, estaba precisamente grabando. Ya pueda a mi papá si lo trago un caimán. Amigos, pesca, otra pesquita. Uy, es un areponón de cachama, yo. ¡Ah! De cachama, de pincha esa palometa. Me está olvidando los nombres de los pescados. Y esta que se suelta. Esta que se... Ah, no. Está bien prensada, amigos. Vea, otra palometica. Es que estoy trabajando mal, como dicen. Vea, amigos, qué belleza de palometa. Hermosa, ¿oyó? Pesca, amigos, pesca. Mi papá pesca. Uy, una palometa, está bonita, viejo. Ven acá, buena. Se purgó. Llevamos 10 días pescando, amigos, y mi primer palometa que saca mi papá. Bueno, con hoy 11 yo no haya sacado una palometa. Y estaba pero llevado. Bueno, uno empieza así y termina con esa sola el día. Ay, mire, me está agilando, amigos. Arranca. Ese era el despegue y el terminar. Pesca, muchachos, pesca. Vamos a ver qué es. Uy, una palometota, amigos. Está re grande. Uy, vea. Nuestro soldeo. Está bonita. Vean, amigos, una palometica. Bonita. Bueno, amigos, hoy es nuestro segundo día de pesca. Ayer estuvimos por allá para Casanare, muchachos, pescando. Sacamos unas palometicas y nos fue mal la pesca. Hoy ya vamos para otro río, muchachos, a ver cómo nos va. Ahí viene David. Está haciendo una pata eso, amigos. Ya llevo la lengua de tu pata. Bueno, amigos, acabamos de llegar. Por acá vamos a sacar las carnaditas. Vamos a ver cómo nos va. Trajimos un chile, pero la verdad, David, he hecho 3 días cociendo ese chile y me da cosa meterlo acá porque hay mucho Caribe. Vamos a ver si saca. Muchachos, vamos a señalar un ratico a ver. Este, David, el propio, este y este, dos. Los más pequeños que tenga, a ver si caen las guabinas señoleadas. Ese pompe, este también está muy hermoso. Estos. Ese David tiene un bicho de pesca muy bacano. Ese también está bonito. Tírale con el grillo, ¿eh? Con ese también, muchachos, David trajo hasta un grillo. A ver. Bueno, vamos a ver qué nos cae. La idea es sacar unas 5 o 6 guabinitas para llevar, para toletear o para meterla entera para la payara, muchachos. Bueno, amigos, tocó meter la atarraya porque no quiso afilar nada. Mira, ahí está rayé un drilococo. Miren. No querían afilar y ya. Guabinas, pero pequeñas. Lo que pasa es que hay un mierdero de chigüire. Mi amigo, una carnadita. Uy, está ya salvado ya.
Otro. Tejido para el agua. Chico roño. Como tiene gusanos el curito, estas pepitas son los gusanos del curito. Cuando tiene esto no están para comer, no están buenos, muchachos. Toca esperar. Como ha llovido mucho ahorita en el verano, toca esperar por unos 15 días y se le echan esos gusanitos. Ve, ahí están las pepitas. Pesca, amigos de David, pesca, vamos David. Vamos. David, que... ¡Ay, una buena, David, excelente David. Sí que le dije, perrito. Es el señalito efectivo. Y pesca, amigos. Uy, buena. Esa está buena para un frito, David. Ay, qué belleza de guabina, David. ¿Y a dónde se le pegó bien allá o ahí saliendo? No, allá donde está brincando una. Qué animal para grande, ¿oyó? Está casi de kilo, ¿no? Más o menos. Yo sí le dije que aquí caían señuelos, porque Ilan la vez pasada sacó como 10 apuntes de señuelos. Esa está buena para toletearla o carnada, o la llevamos o la salpresamos o la asamos para el almuerzo. Sí, hoy vamos a hacer un asado, amigos, no se lo olvide. Seguir la página del amigo David en Facebook, muchachos, se llama, ¿cómo es David? Se pueden encontrar como Pescas y Aventuras con David, señores. Sí, Pesca y Aventura con David, muchacho, en Facebook. ¿En qué más? En YouTube y en Instagram igual. Listo, amigos, no se lo olvide ahí apoyar al amigo David. Viene de muy lejos, muchachos. Estamos por acá en Tame, Arauca. Él viene desde Cali, señores, Cali Pachanguero. Venimos sí. A esta aventura sabrosa. No les olviden también seguir al Boyaquito, muchachos. Denle like. Gracias por la invitación, Boyaquito. Muy sabroso. Vamos a ver cómo nos va hoy, que hay muchas expectativas de pesca hoy. Sí, en este charquito y vea, con esa maraque guabina, vea, muchachos. Buena, Davidcito, buena. Vamos a sacar la con precaución porque no quiero que me muerda otro caribe. Sí, a David lo mordió un caribe, muchachos. Esa parte no la pudimos grabar. Bueno, ese día fuimos solo de arponeo y no grabamos nada fuimos a pasarla bueno y no fuimos a grabar ni nada. A disfrutar la pesca. Pesca, muchachos, estaba tirando cucharita y no estaba grabando precisamente. Ya, muchachos, me saqué una choja con cucharita, muchachos. Vamos a liberarla que está muy pequeña. Vamos a tratar que no se lastime tanto. Ah, una chojita pequeñita. Que no se lastime tanto. Necesitamos las grandes. Bueno, va para el agua, amigo. Va para el agua. Se fue. Estaba muy pequeña. Bueno, amigos, vean, acabé de sacar esta doradita. Esta es la julana doradita. Vamos a liberarla porque está pequeña, muchachos. Véanla. Ah, que con hígado. Con hígado, muchachos. Va para el agua. Está pequeñita, amigo. Pescando con hígado, muchachos. Vamos a meter un pedacito más grande, así nos queda una grande. Pues la mamá o la abuela.
ustedes. A ver. Tengo un pescadito. Yo sí dije que era un maimo. No muy grande porque andan durísimo. Le cayó con una pata y anzuelo, amigo. Y sí, la tercera ya. Un maimo. Pesca, muchachos. Otra pesquita. Vea eso. Vea eso, amigos. Qué belleza de piraño, yo. Uy, aquí casi pica el nylon. Qué belleza, de verdad. Hay que tener cuidado porque David lo mordió uno. Pones enganchó este man. Amigos, otra pirañita. Aquí traemos una bicha que trajo David, no sé cómo lo llamen ustedes. Y si llega lo coge acá, cháquete y lo mete acá. Esto es así sencillito, amigos, vean. Aquí hoja piraña y va para el agua. Este es un sistema nuevo que David trajo, no sé, ahí quedó. Amigos, me acabo de caer un yamú. Ahí hubo un problema, se me dañó el carril del celular. Voy a ver si lo puedo mostrar, pero está como de 2 kilos, muchachos. Vean, ¡ay! Me cortó la mano. No, así es difícil. ¿Sí lo vio? ¿Sí lo ve como ese grande? Veanlo, amigos, está hermoso ese yamú, veanlo, muchachos. Ah, se fue. Picó el nylon. Bueno, muchachos, por acá estamos tirando a sola en el puente y vean lo que apareció allá abajo. Una pata de huevo, amigos. Salió a solearse, muchachos. Pesca, muchachos, pesca, pesca, pesca. Me cayó un yamuzote. Pesca, pesca, pesca. Vamos a ver si lo aguanta el nylon. Vamos a ver, amigos. Segundo round, segundo round. Vamos. Pesca, pesca, pesca. Vamos a ver si lo puedo sacar. ¡Oh! Uy, muchachos, qué animal. Qué pesca o no. Pesca, amigos, pesca. Dios, que lo aguante el nylon. Toca cansarlo, amigos, toca cansarlo. Vamos a ver, hizo falta la NASA. Pesca, muchachos. Vamos, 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 vamos a verlo. Se mira, vamos a ver si se ve. Uy, qué yamuzote. Toca cansarlo, amigos, toca cansarlo. Arrancó, arrancó, arrancó. Oh, qué belleza. Pesca, amigos, pesca, pesca. Pesca, muchachos. Ahí viene, ahí viene, ahí viene. Ahí viene. ¡Oh! Uy, santísimo Dios, qué yamuzote, muchachos. ¡Oh! Me reventó, va a reventar el nylon. Reventó, reventó. ¡Oh! Amigos, estoy pescando nylon del gaitico. Vamos a ver, Dios mío. Vamos a ver, que me dé para sacarlo, muchachos, que me dé para sacarlo. Está grande, está gigante, muchachos, tiene como 3 kilos. Uy, amigos, qué yamuzote. Ahí vamos. ¡Oh! Muchachos, qué yamuzote, no sé por dónde sacarlo. Es que no, el nylon no aguanta, muchachos. Vamos a pelearlo para aquí, vamos a pelearlo más aquí hacia la playa por si toca pegarle un jalonazo. Uy, qué yamupa grande. Ay, va a picar el sal. ¿Ah? Uno grandísimo, perrito, pero no sé si me aguante el nylon. Ah, uy, tiene como 2 kilos. Ay, Dios, vamos a ver. Ay, pesca, amigos. Pesca, muchachos. Uy, qué yamupa gigante, amigos. Uy, qué yamuzote, amigos. Déjalo. Oh. Ve, amigos. Uy, qué yamupa grande, muchachos. Uy, tiene como unos 4 kilos, yo creo.
Véalo, amigos. ¡Ah! ¡Qué yamuzote con un anzuelo pequeñito, amigos! ¡Ah! Lo enderezó. Vean, amigos, qué yamupa gigante. Uy, gracias a Dios, ya se me había ido uno, muchachos, me fue uno súper grande. Y en la ida del yamú se me cayó el celular, muchachos, y se me partió la pantalla, la mera pantallita nada más, muchachos, es la de un iPhone. No sé cuánto puede valer. Me tenía desmotivado, pero gracias a Dios cayó una pesquita monstruo, amigos. Pesca, amigos. Otra pesquita. Otra pesca. Viene derechito por acá. Pesca, amigos, pesca. Uy, mira. Pesquita, pesca. Va para afuera. Ay, se fue. Bueno, muchachos, así es la pesca. Estaba pequeño, igual la iba a liberar. Bueno, amigos, con este atardecer y esa pepa de luna nos despedimos. Muchachos, no se les olvide suscribirse al canal de YouTube de Día a Día con el Boyaco, amigos. Gracias a Dios sacamos un yamucito grande, gigante. Realmente tenía ratos que no sacaba un yamú grande. Se me fue otro grande, muchachos. Se me fueron varios. Y este video tiene dos partes, muchachos. La primera parte fue ayer, que fuimos al Casanare a sacar palometicas. Y hoy terminamos el día con un yamú gigante, muchachos. Y lamentablemente, pues, a veces pasan cosas, muchachos. Se me cayó el celular y se me partió la pantalla, muchachos. No sé hasta cuándo me dure. Me toca bregar que consigo otro celular porque la pantalla de este celular es muy cara, muchachos. Entonces vamos a ver cómo nos va, amigos. Entonces no se les olvide dejar su buen like y su comentario en el canal de YouTube de Día a Día con el Boyaco y en Facebook también, muchachos. No se les olvide. Entonces ahí vamos, muchachos. Hasta una próxima aventura. Dios me los bendiga a todos y gracias por ver el video.